Ai le, pawlpi mi u le naute, kha nih hong cing petpet ta hi. I Topa Jesu gimthuak hun pawlin March kha sungin ah kikhopkhopna i nei thei kei a, tu-in ah i Topa vankah ni hi ta hi. Ko siate siamahte a tawm thei penpen in biakinn ah pai-in biakinnpi sungah biakpiakna kong makaih uh ciangun mai-ah mi om lo, tutna bek kigual, kha liaphuai, kha siathuai, nuam lo mahmah hitaleh leitung pilna le leitung khantohna hangin ah mun khatah tukhawm, mun khatah biakpiakna nei khawm bangmah in zang khawm thei manin i biak Pasian a minthang tawntung ta hen. Hih bangin ka et ciang tu-in ah hawm, a vekpi in hawm in ah, ahi hangin ah hih lam bang pang, hih lam pang bangah U Tuangpite innkuan cih khawng, Pa Khai Vial Khaite cih khawng, U Sante unau cih khawng om ding bangin ka mitkha in ka bawl a. Hih a gualzom bangah Doctor Liante innkuan, Siamah Zamnu, Nu Zamnu cih bang, kizomsuk diudeu in ah, tu-in ah hih lai gual ah ci lehang, Pa Thawnte innkuan khawng ahi zongin, Pa Khup Mungte sungta cih khawng ahi zongin, tu diudeu in ah, ua nunglam panin ah, Tanpite unau khawng, tua ciang Nu Mawite khawng ahi zongin, tu-in ah hih lamah i Church Choir lamah, Siamah Vung Sante lawmta teng khempeuh a nung lamah, tu-in ah om in ah, om ding bangin ah ngaihsun in, i muh zelzelte mitkha ah bawlin, tu laitakin kuamah om lo hawmpi ahi hangin ah pawlpi mite tawh kikhawmkhawm bangmah in ngaihsun in, lungmuang in ah, na om hi ung cih hong pulak nuam ing. Kha nih sung COVID-19 kikholhkhop loh pen, tutkhop loh pen, i kidalna hoih pen hi ci-in ah kihanthawn i hih manin, inn sungah kikhak khumin ei kia in ah i om a, biakinn biakpiakna i dinkhawl hi. Biakinn biakpiakna mihon tutkhop khawlkhopna i dinkhawl hangin, Pasian hehpihna hangin ah online tawh kizom thei a, bek tham loin u le nau sanggamte, pawlpi mite zong i ki-online thei a, tua manin ah hih leitungah i cimzah dingin cim loin, unaute, innkuante, amau mun tekah amau telephone tek len tengtang in ah ni khat khit ni khat i zawh uh tu-in ah kha nih hi ta hi. I theih loh kalin internet, wifi, online, live stream, YouTube, video call, Zoom meeting cihte pen i bil ah a vekpi in ah khat khit khat in za in ah i nuntakpih hong suak ta hi. Tua ahih manin ah tulai kho hun in online cih nasia takin ah i zat, i nuntakpih laitakin ah tu zingsangin online Pasian cih thulu bul in ah Pasian kammal i lungngaih ding le ei le Pasian kizopna i thaksuaksak dingin ah hong zawn nuam ka hi hi. Online Pasian. Pasian kammal Lai Siangtho mun nih sim ding hi hang. A masa in ah Johan a lian 4 a neu 23 le 24. Johan 4:23 le 24 hi in ah, ahi zongin Pasian a bia taktakte in Pasian kha lamlahna le thuman tak tawh a biak hun hong tung ding a, tu-in zong a hong tung khin ta ahi hi. Pa Pasian in tua bangin amah i biak ding a hong deih ahi hi. Pasian pen kha ahi hi. Amah a biate in tua kha lamlahna le thuman taktak tawh a bia ding uh hi. Lai Siangtho mun nihna mi tampi takte in ah Pasian telephone number a cih Jeremiah a lian 33 a neu 3. Jeremiah a lian 33 a neu 3na lungngai kik ni. Kei nong sap leh kong dawng kik ding a, na theih ngei nai loh a ki-imcip thulianpite kong gen ding hi. i simkhiat, i zak, a nungta Pasian kammal tungtawnin i tan ciatin Topan thupha hong piaksak ta hen. Ute naute, Pasian a letzia, Pasian ahihna mite in ah i telphak le i theihphak ding hi lo a, mihingte khuak theihna i pualamah Pasian nakpi takin lianzaw in, zaizaw in, thupizaw hi. Ahi zongin mihingte i phak tantan tawh i ngaihsut theih tan Pasian hong kipulak hi a, ama hong kipulakna i theih tantan tawh Pasian a bia i hi a, mipil mahmah, misiam mahmahte in a theihtan daipam khuata a pilna siamna zong a nei lo, Lai Siangtho sim thei lo a mite i simtawm a ngaite i Pasian theihna zong neusek theih om tuan loin, i hih bangbang tawh Pasian in ah amah tawh kizomkhawm dingin a lamdangin hong kizoppih ahi a, i Lai Siangtho hi ta leh leitung thuthuk pilna a kante in ah Pasian a na gen ziau pen nam thum om hi. Nam khatah i biak Pasian pen mun khempeuh ah om hi ci hi. Omnipresence. I Pasian pen mun khempeuh ah om hi, om lohna nei lo hi. A nihna ah, i Pasian in na khempeuh thei hi. Omniscience. Na khempeuh thei. A pian ma-in thei, a pian laitak thei, bang hi ding cih a thei Pasian, na khempeuh a thei Pasian hi. A thumna ah, i Pasian in hih theih loh khat beek nei lo hi. Omnipotent. Mun khempeuh a om Pasian, na khempeuh a thei khin kilkel Pasian, sep theih loh nei lo a, na lianpi a sem thei Pasian ci-in Pasian thuthuk kanna ah Pasian hihna nam thumin na gen a, hih nam thuma a hihna Pasian hihzia bangbang pen tuni-in eite i phak tan tawh, eite i muh theih tan tawh i omna ciat panin ah Pasian tawh a kizomkhawm i hi hi. Tua ahih manin ah i khuahun tawh kizui-in lom om lo ding, innkuan sungah inn sung bekah om ding, a gamla a naite tu-in ah telephone sungah online tawh meeting kibawlin, vai kihawmin, sum le pai kikhakna zong tua lampi mah tawh kikhakin, na tampi tak online tawh kisep laitakin, ute naute, i lungngaih ding ka deih-in, i Pasian online Pasian ahi hi. I Pasian online Pasian ahih manin, i Pasian tawh ki-online ni ci-in ah hong zawn nuam ka hi hi. I Topa Jesuh in ah siamahzih Samaria numei tawh a na kituah hun pen sun kim khawng hi tuak hi. Hih numeinu pen pangpa-in thanem kisa-in, amah le amah a kim le paamte i nawlkhinna hangin, mite vaksuk vaktoh laitak nangawnin vaksuk vakto ngam loin, mite gamdaih, sun gamdaih ciangin tui tawi dingah a paina munah i Topa Jesu tawh na kituakin na kihokhawm uh a, i Topa Jesu in damdam damdamin hih numeinu pen thuman thutak gen dingin ah na na zawn a, numei aw, tui hong pia in cih tawh na panin a tangthu saupi gen kei ni. Tua hun laitakin ah Israel minamte in ah Jerusalem pen thupi hi. Jerusalem Zion mual pen Pasian i tutphahna mun, Pasian tokhom omna hi. Koikoi ah om taleh Jerusalem lam nga in ah Pasian a biak hun uh ahi a, mundangah Pasian a kibia thei lo ding bangin a ngaihsun uh hi. Ahi hang amau bek mi kisa-in midangte nawlkhinin Samaria mite no Jerusalem ah Pasian bia thei lo ding cih zah dongin biakinnpi sung nangawnah, biakinn huang sung nangawnah Israel mi ahi lo minamte i lut theih tan ding ciangciang tanin ah a na om laitakin, Hih Samaria numei nute in zong Gerizim mual tungah tua bang teng mah inah biakpiakna nei in, amau biakinn, amau biakna mun, amau phual tekah Pasian biak theih ding bekah a na kingaihsut laitakin i Topa Jesu inah hih numei nu tungah thutak na gen a, thuman na gen a, a na genteh numei nu in nang pen kamsang na hi cih ka thei hi, ci-inah damdamin na gen, a na gen tak cianginah dena i sim Lai Siangtho mun ahi zongin Pasian a bia taktakte inah Pasian kha lamlahna le thuman tak tawh a biak hun hong tung dinga hong tung khinta hi. Pa Pasian in tua bangah i biak ding a hong deih ahi hi cih i Topa Jesu in a na gen ciang Jerusalem bulphuh biakna hi lo hi. Gerizim mualtung bulphuh biakna hi lo hi. Mun khempeuh ah Pasian om a, mun khempeuh ah amah kibia thei a, amah mun khempeuh ah kicing takin om hi ci-inah a na genna Lai Siangtho mun ahi. Ute naute, tua Jerusalem le Gerizim mualtungte bek hi loin tu-inah kithehthangin leitung mun khempeuh ah nisuah pan nitum nai 24, nipi ni-in mun khempeuh ah Pasian kibia ziahziah ding ahi ciangin Pasian kammal a tangtung, Topa Jesu kammal a tangtung bek hi loin tu tunga i tuah thu in hih Topa Jesu kammal, Pasian pen kha hi a, tua kha bek mah tawh amah thuman tak tawh kibia ding hi, a na cih pen nang le kei kiangah a takin hong tung hi lo hiam ci-inah i phawk dingin ka deih hi. I Pasian, online Pasian ahihna i Lai Siangtho sunga thupiang khat hong gen nuam ing. I Topa Jesu pian ma kum 800 pawl hi dinginah kigen a, Israel minamte Joram kici kumpipa a man laitak hi-inah, ahi zong a kim le pamte tuhun bangmah inah minam dangte inah nehthawh, minam dangte inah sim, midangte nawngkaisak denin tua hun laitakinah Syria kumpi Ben-hadad inah Israel minamte lakcip, simcip, zawhcip sawmin a hanciam hun khat na om hi. Kumpite Nihna a lian 6, a neu 8 panin 23 sung hi. A sim mante inah zong i sim dinga, hun dangin zong na sim mai leucin kei thangah banginah thangah dinginah kong lamen a, Syria-te amau galkap, amau sakol galkap, amau hatna, amau i letnet, amau i thaneihzah tawh Israel-te umcih den, nawngkaisak den a om laitakinah Israel-te inah Syria-te galguk, Syria-te thusim, Syria-te sitbiuha khempeuh theisim pah, theisim pah ahih manin pangta leh Israel-te dawk kha loin amau ngaihsut loh lam vive, ngaihsut loh lam vive inah Israel-te a kuan uh ciang lamdang sa inah Syria kumpi Ben-hadad in a cih nading thei nawn loin a galkap mangte a mai-ah dingsakin tuni-in hong gen un. Bang hanginah kei hong langpangin i thusimte Israel-te kiangah gen na hi uh hiam? Na gen lo hi leucin hih bang thu amaute in a theih nading uh om lo hi ci-inah heh mahmah lungso a galkap mangte a mai-ah dingsakin a sit laitakin khatpeuh kithei hileh dawm lo ding. Khat pa inah, kumpipa ka topa aw, kuamah om lo hi ung. Ahi hanginah Israel-te lama Pasian mipa ahi Elijah in, Elisha in, na lupmun tunga na thusim vaihawm nangawn Israel kumpipa tungah gen thei hi ci. Kuamah om lo hi ka topa kumpipa aw. Ahi hangin Israel sungah kamsang Elisha in na lumna inndei sunga na thugente Israel kumpipa tungah gen hi. A neu 12-na. Tua laitakin Elisha pen Dothan khua om inah, a nasempa Gehazi tawh a sawng a ciah, a cing a kem kuamah om tuan lo, Pasian mipa cih ahih lel hangin, ama ih ama kiang panin bangmah a lamdang bangmah a om loh hangin ah, galpa hi, Syria galkap mangpa hi, thu vaihawmna teng khempeuh a theih, a theih bangbangin ah Israel-te na ko ciangin Israel-te galguk panin peng zelin ah hih gal kisimna ah Syria-te in a zawh theih lohna thu ahi. Ute naute, Elisha hunin Pasian satellite zangin ah Pasian mipa Elisha in ah Syria galkap, Syria kumpipa Benhadad ii inn sungah CCTV bulh khin ahi. Lamdang hi. I Pasian online Pasian hi. Tuni-ah online cih teng khempeuh i tungah Pasian i thuneihna le Pasian lamdanna om lai a, tua bang danin gen ding hi lehang, Thuciam Lui sungah i gen ding tampi tak om ding hi. Muh theih loh kha Pasian in a lamdanga na a semna. Thuciam Thak sungah i Topa Jesu hin lai-in a thawhkik khit ciang, ama om nawn loh sawltakte hun, pawlpi hun, tuni tawm mahmah in ah Pasian in ama kha tawh na sem a, online Pasian na a sepzia tampi tak, tampi tak om hi. Hih lai mun panin teci kong pang ngei a, motor accident tuakin biakinn hong pai zo lo, ding thei lo ka om laitakin ah, a masa penpen kal sagih ka suan theihna pen Bangkok MCA biakpiakna a online tawh ka kikhopna tungtawnin ah Pasian in ah hong hopih, hong ompih, hong damsakin, tua ni zingsang, tua kikhop man ciangin ah ka omna pan ding liamliamin kal sagih a pai thei ka hi. Tunin i Pasian nungta hi. Syria-te hun lai, Israel-te hun lai, tanglai bek hi lo hi. A khang a khangin a nungta Pasian. A khang a khangin amah kha hi a, amah a um mite tungah a tu le tu-in na a sem thei online Pasian hi cih hih Elisha hun lai-a thupiang tungtawnin ah phawk ding hi hang. Tua ahih manin ute naute, online Pasian mun khempeuh ah om hi. I Pasian kiang panin ah i taikhia nading om lo a, i kikhumcipna mun zong aman hong thei a, Elijah leikua sungah a na bukna munah zong a na ompih gige Pasian ahi. Tua ahih manin mun khempeuh ah om Pasian ahihna, Late 139 tang 7 le tang 8-na ah Late laphuakpa in bangci gen hiam cih leh, Pasian, nang a pel dingin koi-ah pai ding a, nangma omna panin koi lai-ah taikhia mawk ding ka hi hiam? Nang om lohna koimah om kei. Vantungah kahto leng tua lai-ah nang na om ding a, leinuai misite gamah lupna bawl taleng zong tua lai munah nang na om veve ding hi, ci. I biak Pasian lian hi. Mun khempeuh ah om hi. Tu laitak na omna munah zong Pasian nangmah hong ompih gige hi. Mun khat beka a kikhumcip Pasian hi loin mun khempeuh ah om Pasian ahi. Amah tawh i kipelh theih nading koimah om lo a, amah i mangngilh bawl hangin, ei lam pana mangngilh bawl bekin Pasian in hong ompihna na lim bangin hong zui gige ahi hi. Tua ahih manin ah, Isaiah 66 a neu 1, Sawltak Lai Siangtho a lian 7 zong na man kik in ah, bang hiam cih leh, vantung pen keima tokhom hi a, leitung pen keima khengakna ahi. Kei adingin koi lai-ah inn lam ding a, keima tawlngak nadingin koi lai mun, keima tawlngak ding mun koi lai ahi hiam? Pasian in ah Isaiah tungah a na genna, vantung le leitung ka khengak, ka tokhom le ka khengak nai lel. Kei adingin koi lai mun a tuamin inn lam ding na hi uh hiam? Koi lai munah kei om tuan ning ka hiam, mun khempeuh ah kei om hing ci-in ah a na gen ahi hi. Tua ahih manin Pasian mun khempeuh ah kiciangtan loin om bek tham loin, ama omna munmunah a tawntungin amah na online den hi. Amah a tawntungin kizop thei den hi. Amah a tawntungin a omna mun panin ah eite kizop thei dingin a tawntungin amah na eng den, na seng den hi. A piansak mite hong cingkemin, amaute tawh kizom khawm dingin a tawntun ngakin Pasian lam pan ahih leh mun khempeuh ah a om bek tham loin, ei tawh kizom khawm dingin a tawntungin a mansa in na om kinken ahi cih a thakin phawk ding hi hang. Late a lian 121, thumna le lina sungah i Topa Pasian, amah in ka khe teeltasak lo ding a, kei hong kempa lusu lo ding hi. En un, Israel a kempa lusu lo a, zong ihmu lo hi. Israel a kempa lusu lo hi, zong ihmu lo hi. Mihingte in sun i nei a, zan i nei a, dam hun i nei a, dam lo hun i nei a, man hun i nei a, man lo hun i nei a, ahi hangin ah ei mihingte tawh kizom khawm dingin a vanglian i biak Topa Pasian online den a, mun khempeuh ah a om bek tham loin nang tawh kizom dingin a tawntungin lusu lo, ihmu lo, hong mangngilh ngei lo, ama theih loh kalin ah bangmah piang ngei lo hi cih phawk ding hi hang. Hong nusia lo, hong paisan lo Pasian eite tawh hong omkhawm hi. Tua manin ah Late 34na sungah amah a zahtak mite kimah Topa vantungmi in giahphual sat a, amaute a honkhia hi ci hi. Hi hi. Tuni i biak Topa Pasian hangin ah angtang ding hi hang, lungmuang ding hi hang. Pawlpi mite tawh, ute naute tawh, khuasung vakna ah, zi lakah, shopping mall te ah pai-in bulum taka i om theih loh hangin inn phual panin online Pasian tawh bulum taka om ding a, lungmuang takin ah om ding hi hang. Kumpite Masa a lian 18na sungah Elijah hun lai-in kamsang 450te tawh a na kido hun, Pasian dik Pasian maan a na kidem hun na om ngei a. Tua laitakin ah Baal milim a bia pasian dangdang a biate tungah Elijah kamsangpa in a gen pen bangci hiam cih leh, sun ciangin Elijah in amaute hih Baal kamsangte zahpih in, amah pen Pasian ahih ciangin a gingin kiko un. Na Pasian uh pen Pasian ahih leh a gingin kiko un. Amah in thu a lungngai laitak, ahih kei leh mundangah a paikhiat laitak, ahih kei leh a khualzin laitak, ahih kei leh ihmu phot kha hi ding hi. Nakpi tak awng unla amah sam dih un ci-in Elijah in ah Baal kamsang milim bia 450te na na tawng ngei hi. Tuni-in biakna dangte tawh a tehkak minvawh i hih loh hangin, ei Pasian a tawntungin nungta, hong ompih a, hong bulum a, mun khempeuh amah i kizop theih bangmah in, milim pasian dangte ahih leh hih Baal milim biakna kamsang 450te le Elijah a kicih bangmah in, samsam ta leh dawng lo, awngawng ta leh lamdang lo. A tawpna ah Elijah in, Pasian in ah na Pasian un thu a lungngai ngaih laitak peuh hi kha ding hi. Ahih kei leh mundang peuh a paikhiat laitak peuh hi kha ding hi. A khualzin laitak hi inteh. Sam dih un, sam dih un ci-in ah Pasian ahi lo Pasian a na genna i za hi. Tuni-in tuate tawh a kilamdang, a kilehngat, a nungta Pasian eite in i nei a, tua Pasian eimau tawh hong Emmanuel, hong omkhawm kinken a, hong online tawntung ahi cih phawkin, i biak Pasian phalna khengval ah nang le kei tungah siatna bangmah tung lo ding hi cih lungmuanna tawh i maban i zop ding, online Pasian tawh i ki-online ding kong hanthawn nuam hi. A tawpna ah amah lam panin, Pasian lam panin ah muanhuai mun khempeuh a om online Pasian ahih ciang tawh man loin, nang lam panin, kei lam panin amah tawh kizom dingah i online a kul ahi. Hih i telephone, i online, internet vai a khong a khekin ka tel kei hi. Ahi zongin, hua muh theih loh huih khua ah satellite om dinga, a savate om dinga, tua panin nang le kei tuna i telpak, i MPT te, i Ooredoo te, i Telenor te, amau i line, amau i line ton om dinga, tuate na amau i antenna tai a bawlna munah tuate kingah dinga, ci ahi zongin a tuamtuam a line a line in, tua Pasian, tua satellite online panin nang khut sunga om telephone hih panin ah na lawm na gualte na sap theih nading, hih lai mun panin leimong khat America na kisap i kizop theih nadingin nang lam panin na online a kul ahi. Nang lam panin bil na neih kul ahi. Nang lam panin tua telephone nei a, tua tawh na kizop ciangin ah, tua a sang pen kizopna tawh nang a kizom thei na hi cih phawk kawmin, hih pianziate tungtawnin ah, aw, online Pasian tawh kei ka kizop kul hi mawk ve cih phawk ding hong hanthawn nuam ing. Pasian mun khempeuh ah om, hong ompih tawntung hi mah hi. Amah lam panin ah offline ngei lo hi, san ngei lo hi. Ei lam panin e. Amah lam panin i sap ciangin, Luci min khawsudaw telephone number mah om ngei lo hi. Sorry hong kici ngei lo hi. Pasian kong honsa in ah amah na om den hi. Hih thu hong telgen Lai Siangtho mun in ah, Jeremiah a lian 33 a neu 3-na hi a, kei nong sap leh kong dawng kik ding. Na theih ngei nai loh a ki-imcip na lianpite kong gen ding, ci zen hi. Amen. Kei nong sap leh kong dawng kik ding. A kammal omdan taktak limtakin ah en ka et kik teh, kei nong sap leh i cih sangin ah kei hong sam in cih ding dan phial lai. Na ut leng sam thei, na ut kei leng sam lo thei. A hiang nong sap leh bel hong dawng kik ning cih ningniang hi loin, Pasian lam pan Mangkam in ah imperative, sawlna, thupiakna, kei hong sam in kong dawng kik ding hi. Hong sam tektek in aw. Hong sam loin om ken aw. Hong sam heuh ve. Sorry, heuh ve hi lo ding. Imperative ahih ciangin a lianzaw khat in ah, a neuzaw khat tungah hih tektek dingah a sawl namte, kei hong sam in hong dawng kik ding hi. Na theih ngei nai lo a ki-imcip thu lianpite kong gen ding hi. I theih ngei nai lo a ki-imcip, nang nuntakna, kei nuntakna thu lian tampi omte hong gen dingin Pasian amah a mansa in om a, i sap ding bek a ngak hi a, hong sam in ci-in ah eite tuni-in ah hong sawl ahi hi. Mite in, den a ka gensa bangmah in ah, Jeremiah a lian 33 a neu 3-na pen Pasian telephone number ci liang hi. Pasian i sap ding, Pasian tawh i kizop ding, Pasian tawh i ki-online ding a genna ahi hi. Hih lai munah den a i gensa bangin, kei nong sap leh kong dawng kik ding cih teh, leitung mihingte kidawng a hawi i kici ziau mai hi lo hi. Hong dawng mai lel ding, hawi hong ci ziau ding hi lo hi. Nang i na lunghihmawhna, na lungkhamna, Pasian samkhop dinga na lungdamna maw, na lungkhamna maw, picingsak zo dingin, a lamdang nate a sem dingin amah a mansa in ah hong ngak gige ahihna tuni-in ah phawk ni. Na omna munah lungleng pangpai na om kha hiam? Siamahnu thungetsakna bangmah in, Innkuan sungah nuamtaka om ding hi takpi, innkuan sung kiho nuam loin, ngatna lam kibang loin, ni sawt zan sau in i om kha hiam? Damlohna khatpeuh tawh ni khat khit ni khat i nite hun sausa in i om kha hiam? Na ci na sa lunggulhna Pasian deihna tawh kilang pan ahih manin, na lunggulhna lah nial zo loin, awmtalin ci le sa nial zo loin na om kha hiam? Omna munmun panin tunin Pasian sam lecin, na hihna tantan tawh, i hihna tantan tawh hong panpih, hong huh dingin Pasian amah lam panin ah a mansa in om a, Isaiah lian 50 a neu 2na ah, hon zo lo zah dingin ka khut hat lo lua ahi hiam? Pasian in ah hong ci ngeungau hi. Nang hong hon zo lo zah khop dingin ka khut hat lo lua ahi hiam? Ka khut tom lua ahi hiam? Ka khut zaw lua ahi hiam? Hi lo hi, nang hong hon zo lua hi ing ci-in ah Pasian in nang le kei hong zawn ahi hi. Tuni-in inn sungah i om laitakin amah tawh inn sungah i ki-awn lai kha hiam? Ahih kei leh inn pua amah i koih kha hiam? Keimah in kongkhak ah dingin kiu-in ka om hi. Ka aw za-in kong honte kiangah lutin an ka nekhawm ding hi, ci-in Pasian in tuni-in ah hong ngak gige hi. Online Pasian, nang lam pan na telephone hong in, na online hong in, thakhat thu-in kizom in, Pasian pen kha ahi hi. Kha lamlahna, kha hihna tawh ama kha le nangma kha kizom khawmin, amah tawh biakpiakna siangtho na nei thei ding a, tuni-in biakinnpi sungah tum theih tuamtuamte tawh, la a pawlpawlte tawh, ama mi siangthote tawh biakpiakna i neih theih nai lo hangin, i omna phualah i Topa tawh online in kizopna i nei ding a, tua tungtawnin nang thanem tuan lo, nang pangpha tuan lo, nang khakun tuan loin, khakhamvei tuan loin, Pasian in na sungtawng pan hatna hong pia ding a, tua hatna tawh i pawlpi, Pasian pawlpi, Pasian gam a dingin ah na a semkhawm ding Pasian mi siangthote hi hang. Tuni hi i Topa Jesu vankahna, phawkna vankah ni hi. Tua vantungah kilato na muh bangmah un amah khatvei ciang hong pai kik ding hi. Na ngak un, vangliatna na ngak un. Tua vangliatna hong tun ciangin Jerusalem a pat leimong dongin keima i teci, keima tangthupha gente na hi ding uh hi, a cih khuahun ah i om laitakin, mai nipi, Pentecost nipi ngak kawmin le nang na omna munah, kei ka omna munah biakinn ah pai thei ta kei lehang, online Pasian tawh ki-online ni. Pasian in nang kei hong ngak gige hi. I tan ciat dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen.